Ko te utanga ai ni, ko te umatakape ne au mai i te whakalere Samoa ne tau mai ana fi uhu. I te lau e te useleviso o te latua ni mo te ngāwe kere, ne nā tā ofi te umatakape ai ni, hene e tau mai Samoa ne mole hona pepa whakamooni ne kua whai kia ini sivi, pea i longa pe foki kua maua i te taimahake o te talo mo te kape ai foki mau i Samoa. Ko te mahaki ani ne matou whakai nei ai mauai, ane matou mau i te ukape ai, e mau veri uve nei. Ko te tahi mahaki lewa ai tuani ai matou, ko te mahaki ai, ko te mahaki mate furi ai te futaro, usi mo i Samoa, pane usi furi ai te taro Samoa i tana mamoi. Pa e whai nei te whono o te Pasifika i te ngāu ki te morahi ai te mahaki ai uve nei kata, i te Pasifika kata. Tai e la he whaitō ki te mahaki ai o te kape? Ko tai mahaki ai a te taro mo te kape mo le whaarahana whaitō. Ko te whaitō pe tahi e mau, ko te awhi. I te more loto te servisi o te ngāwe kere ke mawhora te umahaki ai ni ne au mai e te umatakape mai Samoa, ne na tau tutu atu ai pe mo te utanga parastike ne au mai aki. Pei tana tau whakamahino mai, mo re ko hatu o tahi whuki ai o hana tau whakahoko te whahai ai ni, ka kua tonu pe ke tau mahino, tā whiru tātou o uvea nei, ki te mauhinga o ata tau mangisi, he kei si aange i ai o ihi motu o te Pasifika. He ka pau e hoko atu pe tata tau au mai ni mangisi mahamahaki whenei, mai ihi whenua, pa e whiara pe ke mawhora i ata tau mangisi o tupu ai lewa hona tahinga.